Nyob zoo cov kwv tij neej tsa peb ib tsoom Hmoob nyob rau thoob plaws lub ntiaj teb no, tsis hais nyob rau teb chaws Los Tsuas, teb chaws Nyab Laj, teb chaws Suav, los rau teb chaws Thaib, teb chaws Phab Mab, mus rau lwm lub teb chaws xws li Amelikas, Fab Kis, Australia. Qhov no kuv yuav muaj ib co lus no coj los faj rau peb cov kwv tij neej tsa Hmoob. Txawm li cas los peb yog ib tsoom Hmoob, peb yog roj ntsha Hmoob. Hmoob tsis hlub Hmoob leej twg yuav hlub Hmoob? Hmoob tsis sib pab Hmoob leej twg yuav pab Hmoob? Peb txawm mus dai mab dai suav, dai luag teb luag chaw los peb tsuas mus qiv luag toj yug yaj, qiv luag tais tso ntxhais xwb kwv tij neej tsa Hmoob. Yog li no, tsim nyog peb nyob rooj teb twg los peb lub npe Hmoob peb yeej tso tsis tau pov tseg. Peb yuav tsum sib hlub, peb yuav tsum sib pab, peb tsis txhob sib ntaus sib tua lawm, peb tsis txhob ua plaub ua ntug, nrhiav plaub nrhiav ntug lawm. Txawm yog hais tias txawm txhaum loj los peb muab ua yau, txhaum yau ua kom tsis pub kom muaj tas, kom peb ib tsoom Hmoob, peb yuav tsum sib hlub. Kev sib hlub no los caj ntawm tej me tub me nyuam tej tub tej ntxhais. Koj los yog neej yog tsav, kuv los yog neej yog tsav. Yog li no, peb yeej yog cov txheeb txheeb cov ze ze tib yam nkaus. Lub neej tas los lawm, peb tawg Suav teb los mus rau teb chaws Nyab Laj, teb chaws Los Tsuas, teb chaws Thaib, teb chaws Phab Mab. Peb tawg los mus ua ob pab, ib pab ho mus nyob rau tog sab xis, ib tog ho mus nyob rau tog sab laug. Ces yog li no peb ho mus nrog lawv nyob ces peb ho tau tuaj sib ntaus sib tua. Vim peb tsis sib ntaus sib tua los peb nrog luag nyob ua ke lawm. Ces yog no peb tsis paub ces peb yuav tau tuaj nrog luag sib ntaus sib tua na. Tuag los yeej yog neej yog tsav xwb. Koj tuag los yog kuv neej kuv tsav, kuv tuag los yog koj neej koj tsav xwb. Tiam sis tam sim no txoj hmoo zoo peb tau rov qab los nyob ua ke lawm, peb yuav tau los sib ntsib sib hlub. Txawm yog nej nyob rau teb chaws twg, peb nyob teb chaws twg los peb yuav tau sib hlub kwv tij neej tsa Hmoob. Cov nyob rau Suav teb los peb yeej tau hlub. Yog li no tej tub tej ntxhais yuav muab peb txoj hau kev coj los sib khi kom peb rov qab tig los ua neej ua tsav. Tej me tub me nyuam tsis hais nyob rau rooj teb tim ub tim no, peb nyob rau teb chaws Amelikas, teb chaws Fab Kis los yog teb chaws Australia, los mus rau teb chaws Los Tsuas, teb chaws Suav, teb chaws Nyab Laj, teb chaws Thaib, peb Hmoob ib txwm peb yeej ua rau peb Hmoob. Yog peb kwv tij neej tsa Hmoob ua ces peb zoo zoo ua plaub ua ntug, me me los peb muab ua loj loj, ces ua ntxhov hnyo. Tiam sis yog luag lwm haiv neeg ne, piv txwv hais tias luag lwm haiv neeg luag coj kuv tus tub tus ntxhais mus lawm ces ua yau kuv yuav hais los hais tsis tau, ua li cas los ua tsis tau ces kav liam puam chawj. Ces luag nyiam coj mus ua ntxeev tiaj kwb rwg, ua lev tsab lev puas los yus hais tsis tau. Tiam sis yog yus ib tug kwv tij neej tsa coj mus mas aub yus, yuav ua ntuj liab teb ntsuab lus, yuav ua ntuj ntxeev teb nphau lus, yuav ua plaub ua ntug lus, yuav yuav npaum ub npaum no lus. Kwv tij neej tsa, tej yam no yog tej yam peb tsis hlub peb haiv neeg, peb rov qab ua rau peb haiv neeg. Yus haiv neeg yuav tig rov qab los ua zoo sib kho yus. Yus Hmoob ib txwm hais tias Suav tshuaj cia Suav rhaub, Hmoob tshuaj cia Hmoob rhaub. Yus neeg cia yus sib kho yus xwb, yus plab hnyuv quav cia yus sib lim yus xwb, es kom yus thiaj li tsis nrov rau saum luag. Tam sim no kuv pom hais tias peb kwv tij neej tsa Hmoob peb ua yuam kev tag nrho na. Tsis yog cov nyob rau teb chaws Los Tsuas nkaus nkaus xwb, peb nyob Amelikas teb los yeej tib yam nkaus li nej nyob Los Tsuas teb tib yam nkaus. Sawv daws zoo ua rau yus cov Hmoob xwb, tiam sis yog luag lwm haiv neeg ces rua ncauj xwb. Piv txwv hais tias muaj tus ntxhais mus raws tus niag dub lawm tas li los yus tsis pom qab hais txog twg. Luag cia li mus ua luag neej lawm los yus tsis ua niam ua txiv yus tsis pom qab hais txog twg. Tiam sis yog yus cov Hmoob me, coj tej tub tej ntxhais mus ua si lawm me, hu tas luam ua ntuj liab teb ntsuab, yuav coj mus ntes kaw li ub li no, tej yam no yog tej yam peb tsis hlub peb haiv neeg. Qhov no kuv faj rau peb kwv tij neej tsa kom peb thim xav thiab. Peb tsis txhob muab lub nyiaj txiag lub kev plaub kev ntug no coj los ua lawm. Kwv tij Hmoob peb ua zoo sib kho peb, peb plab hnyuv quav ces peb lim peb, peb tshuaj ces peb rhaub peb xwb es ua zoo sib hais, txawm loj loj los muab kho kom yau, yau los kom tsis muaj tas, es kom tom ntej no kom peb cov Hmoob txawm nyob rooj teb twg los kom peb sib haum xeeb. Piv txwv tias peb nyob rau Amelikas, yog peb cov kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau teb chaws Nyab Laj, teb chaws Los Tsuas, qhov twg yog tus twg ho txom nyem dhau lawm los peb muaj feem nrhiav kev los mus pab rau kom txhob txom txom nyem. Tej yam no yog tej yam peb kev sib pab na. Nyiaj txiag, kuv hais rau kwv tij neej tsa hais tias, thaum yus muaj ces yeej muaj na, thaum tas ces yeej tas na. Yam nkaus li cov nplooj ntoo uas thaum tsob ntoo ntawd thaum nplooj mas tuab kawg nkaus, ntsuab kawg, tiam sis yog thaum daj ces zeeg ces tag nrho lawm ces tshuav khaub lawm xwb los kuj muaj. Peb ua neej nyob peb tsis txhob khav theeb. Kuv los pom teb chaws Los Tsuas mas feem ntau muaj ib txhia mas sawv daws tseem coj li puag thaum ub tseem muaj kev khav theeb na. Tej tug nws nyuam qhuav muaj me ntsis xwb twb khav theeb rau cov niag neeg txom nyem lawm. Tej yam no peb kwv tij neej tsa, peb txhob ua li no. Peb muaj lawm peb ntsia tus twg txom nyem peb yuav tau hlub thiab, peb yuav tau sib pab thiab. Me tes lawv txawm tuaj nyiag peb tej zaub los, nyiag peb tus puav qaib los, nyiag tej yam puav los, peb yuav tau zam txim rau, vim Hmoob ib txwm hais tias neeg tshaib plab ces neeg ua tub sab, qaib tshaib plab ces qaib phov nthab. Peb yuav tau zam txim pub rau tus txom nyem ntawd. Es kuv hais rau nej, txhob ua plaub ua ntug, peb yuav tau sib hlub. Zaum ib hais zaum ib, zaum ob, zaum peb, yog hais tias nws tsis tsum tiag tiag los mam muab nws coj los mus hais raws li kev uas nws lub txim nws tau mus ua ntawd. Tsim nyog nplua li cas los mam nplua raws txoj cai. Ib lub teb chaws luag yuav tsum muaj txoj cai coj los tswj, coj los kav, muaj nom muaj tswv. Yog lub teb chaws twg tsis muaj nom muaj tswv, tsis muaj txoj cai kav ces txhais tau tias lub teb chaws ntawd muaj kev koob kev ntxhov, tsis muaj kev thaj yeeb na, kwv tij neej tsa. Mas yog li no, tauj no kuv faj cov lus no rau sawv daws, tsis hais nej, tsis hais peb, tsis hais cov nyob rooj teb twg, peb tsis txhob muab peb tej me tub me nyuam, tej tub tej ntxhais coj los ua lag ua luam, es thwm nyiaj txiag loj loj na. Nyiaj txiag no nyob ntawm koj txoj hmoo xwb. Yog hais tias koj muaj txoj hmoo, koj khwv tau nyiaj, tej zaum nyiaj nrog koj nyob. Tiam sis koj tsis muaj txoj hmoo, koj khwv tau me ntsis xwb, nyiaj yeej yuav tsum txawj mus, vim koj yuav muaj mob muaj nkeeg, ces cov nyiaj txiag ntawd yeej yuav tsum mus xwb. Peb tsis txhob muab tej nyiaj txiag ntawd coj los saib hlob, tiam sis peb saib peb tsev neeg yog qhov tseem ceeb. Peb ho tig los saib peb haiv neeg yog qhov tseem ceeb. Peb yuav tau sib hlub mus rau qhov no. Luag lwm haiv neeg luag tsis hlub peb li peb rov qab hlub peb. Peb haiv neeg Hmoob, kuv hais rau nej, kuv yog ib tug neeg nyob rau teb chaws Amelikas. Thaum kuv mus nrog Amelikas nyob, nrog Amelikas ua ke nkaus nkaus xwb, kuv hais lus nrog lawv nkaus nkaus xwb, tiam sis thaum kuv pom ib tug Hmoob kiag mas kuv ntsia mas zoo tshaj plaws li, npaum nkaus li yog kuv tus kwv tus tij niam txiv ib plab yug los yog kuv niam kuv txiv. Zoo npaum li ntawd kuv hais rau nej, yus haiv neeg hais lus mas zoo kawg nkaus. Yus pom ib tug Suav ib tug Nyab Laj zoo nkaus li yus ib tug Hmoob xwb, yus xav hais tias ntshe yog yus tus Hmoob, tiam sis koj mus hais lus, lawv tsis paub koj lus. Tej yam no kuv thiaj hais tias peb Hmoob, peb yuav tau hlub peb, peb yuav tau hwm peb, peb yuav tau sib hlub. Hmoob ib txwm hais tias yog thaum nyob coob ces zoo nkaus thaum nyob tsawg tsawg txawj sib hlub, thiab thaum nyob coob ces zoo nkaus li tsis txawj sib hlub lawm. Qhov no yog qhov peb lub neej uas peb ib txwm coj. Tiam sis tom ntej no peb yuav tau hloov mus rau qhov no, coob ces yuav tau nrhiav txoj cai los tswj sawv daws, kho sawv daws kom sawv daws haum xeeb, es kom sawv daws sib hlub. Peb nyob Amelikas teb los peb los txog tim nej los peb yuav tau hlub nej, nej los yuav tau hlub peb. Txawm yog tej tub tej ntxhais peb txawm los yuav tau nej cov tub cov ntxhais teb chaws no los, yus ua niam ua txiv yus tsis txhob muab sau no ntau ua ib pluag noj. Koj tus ntxhais yog tuaj nrog mus yuav tau tus txiv tus laus tus hluas los tsuav yog lawv yuav tiag tiag, txhob dag. Yog hais tias yuav tau lawm, koj sau me ntsis los yog pub xwb los tau, tiam sis nram qab los txog tus tub tus ntxhais tus vauv ntawd lawv mus txog lawv vaj lawv tsev lawv teb lawv chaw lawm, koj ua niam ua txiv koj txom nyem qhov twg luag yeej los pab yus. Koj txom nyem yam twg los luag yeej yuav tau los pab, yog niam yog txiv lawm luag yeej yuav tsis muab tso koj tseg. Qhov no yog ib qho uas twb nyob rau hauv lawm, mas tej yam no yog tej yam uas yus kev sib hlub xwb. Yog koj tias kuv muab ua npaum no npaum no lawm luag coj mus luag tu tu siab ne. Piv txwv koj los yeej ib yam, peb ua neej nyob peb yuav tau xav peb tus kheej tso peb mam mus xav rau luag lwm tus ces thiaj yuav haum. Yog lawv ua li no rau koj, koj puas chim? Koj ua li no rau lawv, lawv puas chim? Yog thaum lawv ua rau koj, koj chim ces koj ua rau lawv, lawv yeej chim tib yam nkaus. Koj ua rau lawv, lawv ua rau koj, koj tu siab. Koj ua rau lawv los lawv yeej tu siab tib yam nkaus. Tej yam no yog tej yam peb xam pom, peb yuav tau sib hlub, peb yuav tau sib zam, peb thiaj li ua neej thiaj sib hlub tiag tiag. Qhov no kuv hais no rau nej cov niam cov txiv cov kwv tij neej tsa, xav kom peb tau sib zam. Yog luag coj peb ntxhais mus ua rau ua dig lawm, thaum ntawd peb yuav cas hais tau? Niaj hnub no kuv pom cov Suav tuaj ua lwj ua liam rau peb cov kwv tij neej tsa nyob rau teb chaws Los Tsuas tej tub tej ntxhais, lawv xav tau nyiaj xwb ces lawv cia li mus ua nim no lom zem nrog Suav, mus ua mej cab niam ntiav nrog Suav li cas los Suav lawv tsis hlub nej na. Lawv tsis kws nej lub ntsej muag, lawv coj mus nthuav tawm rau lub ntiaj teb pom. Thaum ntawd yus ua niam ua txiv, piv txwv tias yog koj tus ntxhais na, es koj tus ntxhais mus ua nam liab qab mus liab qab no rau, koj xav li cas koj puas txaj muag? Ntshe yog kuv no ntshe kuv txaj muag heev lawm yog kuv tus ntxhais na. Mas tej yam no peb kwv tij neej tsa, peb yuav tau xav zoo zoo ua zoo cob tej me tub me nyuam kom mus ua lub neej. Yog ua dog ua dig lawm ces luag tus neeg tsim txiaj luag tsis yuav lawm, ces cov niag neeg ua dog ua dig yuav los mus ua lub neej tsis xyaum huv xyaum seem. Qhov no kuv faj cov lus no rau peb cov me kwv tij neej tsa Hmoob, kom peb sib hlub, peb sib zam txim. Cov lus no kuv muab hais li no, qhov no yog qhov ib na, ces txuas ntxiv no tom ntej kuv rov qab hais qhov ob tuaj mus. Phab ob kuv yuav hais tej yam uas los mus txog rau ntawm peb nyob rau yav ntuj qub qab thaum ub, peb nyob rau lub teb chaws Los Tsuas thiab teb chaws Suav peb tawg los, peb yeej raug teeb meem zoo li cas lawm. Yog li no, kuv muab cov lus no xaus li no, peb ho sib cog mloog mus rau phab ob na.